khwna 15 August 76 Independence Day eba Bharat ha kotor yokmani sal. O Bharat ha kotor yokmani salo Tipra hasteni joto lukurokno ani sak baithang tei TTAADC ni wngwi paiphlai hamjakma tei khulumma yapharo. O Bharat ha kotor yokmani salo chwng chini bwskangni Tiprasa dophani hamkhrairokno nahorwi tei bo chini je tabokni Bubagrani netrite chwng thansa wngwi Tiprasa yoklainani bagwi chwng choba khailai tongmani. O spirit baino chwng phainai salo teibo kwrak tei thansa khlaiwi chini Tiprasano bo haino chwng yok rwnani bagwi chwng sakthar lainani nangnai, thansa wnglainani nangnai. Chwng Bharat haste, Bharat ha kotor yokmani bahai khe yokkha je Bharat ha kotorno phiyoknani bagwi choba khai thangnai, chini hano hamjaknai, dophano hamjaknai, thwi thangnai kwbangma leaders tei osongkho siniya takhuk Bharat ha kotorni borokno bo chwng muito khailaiwi borokni inspiration bai chwng bwskangni salo chini dophano bo chwng bahai khe phiyok lainai, bono chwng uansuk laiwi bwskang aguk lainai. Jotono hambai, khulumbai.